Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi di channel YouTube aku, Lia MOJR. Jangan lupa di like, comment, and share ke sosial media jika ini bermanfaat. Dan jangan lupa di subscribe ya teman-teman semuanya. Dan jangan lupa nyalakan bel notifikasinya ya. Nah, hari ini aku mau cek isi kulkas sebelum belanja mingguan, Moms. Nah, di sini ada bakso, sisa bakso, ada sisa kentang goreng, ada bumbu dapur ya Moms. Ini ada bumbu dapur, sini ada jahe, daun salam, daun pandan, kunyit, dan lain-lain ya Mom. Masih lumayan banyak stok untuk bumbu dapur. Nah, di sini ada es batu, tapi udah habis belum kuisi. Nah, di sini ada sayap ayam, ada udang, ada bumbu dasar merah, di bawahnya juga ada udang. Di sini ada es batu juga. Di sini ada sayap ayam, sisa stok minggu lalu. Sini ada lumpia, daun bawang, ayam sisa minggu lalu, dan di sini juga ada ayam yang habis cuman ikan-ikan ya Mom. Insya Allah nanti aku mau belanja ikan-ikan. Nah, ini isi freezer aku ya Mom, udah mulai menipis. Lanjut kita ke bagian bawah ya Mom. Nah, di bagian bawahnya di sini ada telur ayam sama telur bebek. Nah, aku beli di tetangga aku ya Mom telur bebeknya. Di sini ada madu, kayu manis biasa ya Moms, ada air minum. Di sini random ya Mom isinya. Lanjut kita ke bagian chiller. Di sini ada sisa bumbu, ada tempe. Di sini ada ayam mau aku rebus, rencana mau aku bikin sup. Di sini ada dada pilet, mau aku bikin pentol sama mau aku bikin nugget ayam. Lanjut di sebelah sini ada cabai hijau, ada cabai rawit. Lanjut di bagian bawah, di sini ada tahu, ini ada sisa kurma, ada tahu. Di belakang itu ada brownies. Di situ ada tempe bacem, tinggal sedikit. Di sini ada wortel dan sawi putih di bawahnya. Lanjut di sini ada telur. Nah, karena gak cukup di situ, jadi ketaruh di bawah ya Mom. Di sini ada jeruk nipis. Masih ada sisa stok jeruk nipis aku ya Mom. Situ ada kentang, ada wortel, ada kol, ada ikan asin. Nah, inilah penampakan stok kulkas aku ya Mom, udah menipis banget. Besok aku mau belanja ke pasar. Sampai sini dulu ya video dari aku. Assalamualaikum.